Bi wê tarîxê, bi wê rojê xelkeke zûrê bikeyfe. Xirin zûr xwe heldigirin bi wê rojê. Sebare sala 2025 55 ket bîte duşembî rojeka zûr xweş e bo xelkê me ka tarîxeka ciwan e. Hicz heyn sebaret qutabiya nîşanî bîkînî bi wê tarîxê, bi wê rojê xelkeke zûrê bikeyfe. Xirin zûr xwe heldigirin bi wê rojê. Çi nîşanî bî, çi bîkînî bî, çi qutabî bî maşallah sibe me heciz gelekê ten. Hem qutabî ne maşallah ez neşêm bêjim çendin, hem bîkin, hem nîşanî ne, hem îzewacin, hem şirînî ne zûr maşallah tê de ez neşêm bêjim ke tarîxeke zûr a cane bo hemû kuçik kura, hemû hevjîna, hemû lodeş gelek xwe têxine wê rojê. Zûr tiştê heye ke xwe têxine wê rojê serkeftî bî bi xwe re. Ez bêjim qutabî heta sîh qutabî me ragirt. Me got em neşîn. Taqeta me niye, şiyonê me nîne. Bîkî ji gelekin ez neşêm bêjim. Min got tê ragirin ez neşêm. Çunkî zûr dê westiyên, zûr dê mandî bin. Şiyonê te da xilas bûn. Nexwe ke me wergirt vana heta sîh bîka ji dayê.